Ukubiwa kweentambo zombane yeyona ntlungu inkampani yakwa-Transnet ejongene nayo. Lenkampani ithe yona ngingqe itshotsha entla yingingqe yaseMoy River eThekwini. Lenkampani ithi sazama ukuqubisana nobambezeleko lolungiso nolutyabula iibhiliyoni zeerandi. There's a place basically between Ladysmith and Pietermaritzburg. That's where our biggest hotspot is. The tally that we've done in terms of how much it will take us to actually fix that, I think we put in it's about 24 million that for us to replace the wire. Kunyaka ophelileyo lenkampani yoLoliwe yathwaxeka ngamandla zizikhukhula zaKwaZulu-Natal nalapho yaye yavala izikhululo zayo isigaba esingaphaya kweveki ezintandathu. Oku kwaphembelela ekubambezelekeni kwenkonzo kwavulela nabophula imithetho ithuba lokudala umonakalo. Transnet on its own cannot fight this. It's not an isolated Transnet incident. We need the NPA, we need the police, we need all law enforcement on board, and with the establishment of the essential infrastructure task teams. Lenkampani ithi seliqalile ukubona umehluko osusela oko abasebenzi beyekile uqhankqalaza, nangona kunjalo ithi kusekuninzi ekufuneka ikwenzile.